Na Rais William Samoei Ruto akiaria nteere cia Kisii nateterete itagaria ria thirikari kwithira iri na witikaniria bwa uguri bwa maguta nthiguru kwa nthiguru kana government to government. Nawe araniri minista wa mainya na petroli Opiyo Wandayi akiikira Kenya wira ni ati bagatonyethia ugua nontu thirikari niuritie ntaira cia utiere kinya mauta ya kongeleka. Na ngina ku akiaria nteere cia Kirinyaga, munini wa rais Professor Kithure Kindiki akioneka kumeneria rutere ruregani na kuuga bo bai thirikarine nontu bwa wendi bwoo. Rais wa nthiguru ya Kenya, Ndagitari William Samoei Ruto, nariritie thina ya maguta nyuma yayo gwitia bukathu utuku bwa ukirerua ri, akiuga mubango uyu wa government to government ki biachara ya kureta maguta nthigurune yina uguni nontu ni uriiritie gwitia nkuruki. Tulikuwa na shida kubwa pale nyuma, mambo ya mafuta ilikuwa inatusumbua, lakini Mungu akatujalia tukawa na mpango wa G2G ambayo iliokoa taifa letu la Kenya. Wakati wengine walikuwa wanahangaika, Kenya hii tulikuwa tumejipanga. Hata nchi zingine walikuja kutuuliza, "Ni vipi nyinyi Kenya mumefanya?" Indi kumania na maguri jaria ethirite aitumira kwa, augite thina yumanitie na andu iria yonekete nthigurune cia Middle East, indi akinyiria ni barukiritie nkuruki ya bilioni 6 kenda utiira maguta jau jatiwitia kwinyiria Mukenya. Hata saa hizi tuko na shida kubwa ya mambo ya Middle East. Tumekuwa na matatizo ya vita kule, mambo ya mafuta imepanda kila sehemu, lakini hapa Kenya tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana, tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 6.5 ya kufanya subsidy ya mafuta hapa Kenya. Tumerudisha chini ile mambo ya VAT kuhakikisha kwamba tuna moderate mambo ya mafuta hapa Kenya. Na ngina kuo minista wa mainya Opiyo Wandayi akiuga thirikari ni ikirite mibango kathumba ya kwana kenda utiira nindi maguri jaya jatikwithira kinyela kia Mukenya nkuruki ya kithimi, akiuga nkuruki ya bilioni 6.2 niirukiritwe kiutiira bu ni bukumbika. Jana muliona bei ya mafuta yakaongezeka, lakini musiwe na wasiwasi. Wacha niwaambie hivi. Hiyo bei hata ingawa iliongezeka vile iliongezeka, serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto ilichukua mikakati kabambe. La kwanza, tukaweka subsidy ya shilingi 6.2 billion. Hiyo bei ingeenda juu zaidi ya mafuta. Wandayi agiita na mbere na kuuga thirikari ni kuthangikira Mukenya wa nthi buru, na ibu untu mauta ata kana kerosene yatithirite yagiitakia mauri. La tatu, Mheshimiwa Rais akatoa amri ya kwamba hata ikiwa bei ya diesel na petroli itapanda, bei ya mafuta taa isipande hata kidogo. Nawe munini wa rais Profesa Kithure Kindiki akiaria ai rutere rwa Kirinyaga, nameneretie rutere ruregani na thirikari, akiuga rutibatire kwira atongeria rutere ruria babatire kwendera, nontu ibo bakumenya kiria bakonera muringi kura. Kuna watu, ndugu zetu wanatembea hapa mlimani, hapa Mount Kenya, na wakifika katika county, wanaanza kutusi viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi. Mimi nataka kuwaambia hao ndugu zangu, hiyo tabia wakome, kwa sababu hawa viongozi hawakujichagua wenyewe, walichaguliwa na wananchi. Akiuga ugambi bwao bokara thirikarine ni bubatire gutiywa. Si ni haki yake kufanya vile anataka? Si nyinyi ndio mtaamua hatima ya hao watu? Kwa hivyo hata wewe heshimu haki yetu. Heshimu haki yetu. Haki yetu tumeamua tukae kwa serikali.